Зындгонд поэт Дзаболаты Хазбийы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 90 азы. Ирон литературӕйы зынгӕ бынат ахсы йӕ бирӕвӕрсыг сфӕлдыстад. Фидӕны стыр поэт райгуырд 1935 азы 16 апрелы Ногхъӕуы. Йӕ цард снывонд кодта поэзийӕн. Йӕ бирӕ поэтикон уацмыстӕ уӕрӕх фӕндаг ссардтой мингай поэтуарзджыты зӕрдӕтӕм. Поэты ном ӕхсызгонӕй ӕрымысынц йӕ райгуырӕн хъӕуы дӕр. Хӕдӕфсарм ӕмӕ рӕстуд. Афтӕ зӕгъӕн ис Дзаболаты Хазбийӕ. Кӕддӕриддӕр ын сӕйрагдӕр уыд рӕстдзинад. Уыимӕ ма тырныдта рухс фидӕнмӕ. Йӕ поэтикон авналӕнтӕ Дзаболы фыртӕн уӕрӕх сты. Йе сфӕлдыстады ис куыд ӕнкъард мотивтӕ, афтӕ худӕнбыл зарджытӕ ӕмӕ карз сатирикон ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Нӕ уыд ӕвзист арӕзт йӕ рон дӕр, нӕ тарст йӕ ӕмзӕрӕнты фауӕй, уӕддӕр ӕй хъӕу хуыдтой ирон лӕг, ирон зӕрдӕ ӕмӕ ӕгъдауӕй. Дзаболаты Хазби райгуырди 1935 азы Ногхъӕуы. Каст фӕци астӕуккаг скъола. Дзырды фидыц ӕрыгонӕй байдыдта ӕнкъарын. Йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста 15 азы йыл куы цыди, уӕд. Хазбийӕн райгуырӕн хъӕубӕсты арӕх саразынц мысӕн изӕртӕ. Йӕ райгуырды 90 азы бон дӕр ын сбӕрӕг кодтой кадджын уавӕры. Ацы диссаджы номдзыд хъуыстгонд поэты тыххӕй куы фӕдзурын, уӕд кӕддӕриддӕр ӕндӕр хуызы. Мӕ хъӕлӕсы уаг ӕвӕццӕгӕн цӕмӕндӕр ӕндӕрхуызон. Афтӕ стыр кады аккаг у Хазби мӕ цӕсты, стӕй уӕд нӕ хъӕубӕсты цӕстытӕ. Уӕздан, ӕфсармджын, йӕ алы дзырды дӕр ныфс кӕмӕн уыди, йӕ алы ныхас дӕр зӕрдӕйы тӕгтӕй ныхӕст кӕмӕн уыди. Дзаболаты Хазбийы мысӕн изӕрмӕ ӕрбацыдысты йе мхъӕуккӕгтӕ, Дзаболаты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ. Ӕхсызгонӕй куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй скъоладзаутӕм хъусгӕйӕ бӕрӕг у, сабибонтӕй фӕстӕмӕ сын кӕй бауарзын кодтой се мзӕххоны сфӕлдыстад, уый. Мӕ зӕрдӕ барухс и сӕ курдиатджын фӕсивӕдӕй. Иу дӕр дзы ахӕм нӕ уыди, ӕмӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ дзы Дзаболаты Хазбийы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсгӕйӕ иу рӕдыд дӕр дзы ничи фӕкодта, иууылдӕр сӕ ахӕм хорз радзырдтой ӕмӕ сӕ мӕ зӕрдӕ барухс и. Скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, Афтӕмӕй сӕрыстыр сты, сӕ хъӕуы ном сын чи скадджын кодта, уыцы поэтӕй. Дзаболаты Хазбийы сфӕлдыстадимӕ ӕз раздӕр уыдтӕн зонгӕ, фӕлӕ йе хуыздӕр базонгӕ дӕн йемӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, нӕ хъӕуы ахӕм лӕг кӕй цардис. Йе мдзӕвгӕты куыд фыста, йе мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ирон, ирондзинад, ирондзинадӕн ӕгъдау кодта, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг уымӕн цӕуы. Ирон литературӕйӕн стыр хӕрзты чи бацыд, уыдонӕй иу у Дзаболаты Хазби. Кӕд йӕ цардвӕндаг дӕргъвӕтин нӕ уыд, уӕддӕр ӕнӕмӕлгӕ у йе сфӕлдыстад. Йӕ ном хӕссы хъӕуы культурӕйы хӕдзар. Дзаболаты Хазбийы номыл ног хъӕуы ис мемориалон фӕйнӕг дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.